Эртден ашхы болсун, хурметли джамагъат. Эфирде Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Бизни бла бирге сизни юйюгюзге бир ариу, рахат джашау кирсин деб бериуюбюзню башлайбыз. Эресейни Президентини фондуну грантлары бла бизни республикада миллетлени нарт эпосларына таяна «Легенды и сказания КЧР» деген проектге кёре кинола этилгендиле. Режиссёру Лайпанланы Мадина, сценарист да Кенчешауов Артур. Бюгюн бизге студиягъа нартланы киноларында ойнагъан Черкес шахарны 19-чу школуну сохтасы Алботланы Лейла бла 3-чю школуну сохтасы Къоркъмазланы Керам келгендиле. Эртден ашхы болсун, Лейла, Керам. Къалай кёрдюгюз кинону, джаратдыгъызмы? Къыйынмы эди ойнагъан? Айхай да, джаратханбыз. Къыйын тюл эди, биз ма бу проектлени бек джаратханбыз. Бизге, миллетге ол керекди. Мен да бек джаратхан эм, алай а кесек джунчугъан этген эм. Хаманда миллетни аллында сахнада тепсейме, джырлайма. Алай а быллай уллу джетимли джерлеге биринчи кере къошула турама, аны ючюн бир кесек джунчугъан этген эм. Кимни ойнай эдинг сен, Лейла? Мен Аймышну юй бийчесин ойнай эм. Сени эсингде не зат къалды ма бу кинодан? Юйню ичинде ёрчюк ийире тура эм, аны джашауумда биринчи кере этген эм, аны ючюн ол мени эсимде къалгъанды. Мындан ары урчукъ ийирге юреннникмисе? Хо. Сен а нени айтыргъа боллукъса, нени джаратдынг? Биз джипле бла ол башына Хурла кёлге чыкъдыкъ. Мен ма муну джаратханма, вот, эсимде къалыб кетген, хо, эсимде къалгъанды. Игиди, игиди. Мен эм гитче рольну ойнагъанма, Расул. Мени атам ары келтиргенди. Ол нарт хапарны, кёргени, ха. Хо, нарт хапарны айтханды. Мен бек джаратханма ол. Мен ангылагъаннга кёре, бусагъатда ма бу телефонлагъа къараб туралла да, хо, сабийле. Андан эсигизни бёлюрге деб, Хурла кёлге келтиргенди атанг, э? Хо. Лейла, Керам, мен нени джаратдым? Сиз къарачай тилде ма былай кескин, ариу сёлешгенигизни. Сёз ючюн, шахарлада окъугъан сабийле, сохтала алай иги сёлешалмайла. Алай болса да, арт кёзюуде ол кемликле къоратыла баралла. Ма бу проект да аны бла байламлыды. Къарачай тилибизни, миллет тиллени джакъларгъа кёлтюрюрге деб. Къалай билаласыз ма алай иги къарачай тилигизни? Къарачай тилни билгениме мен устазыма бек разыма. Ол меннге богъан адетлени, намысланы богъанны меннге айтханды. Джамиля Ансаровна, сау болугъуз. Кинону алгъан сагъатда Къарачайны бешиги, джомагъы, ийнагъы, ата джуртубузну эм ариу эллерини бири Учкуланда этгенсиз да. Хо. Алайда хауа да ариу, солургъа да иги, кесигизни да миллет чепкенлеригиз юсюгюзде, сёз ючюн. Хо. Аланы сизге ким келтириб бере эди, ким кюреше эди ма алайда съёмкала этилген джерде? Режиссёругъуз, къайдам, операторугъуз сизге къалай къарай эдиле? Меннге богъанны кийинирге, тешинирге, богъанны снимать этерге режиссёрубуз болуша эди, Мадина Лайпанова. Мен анга разылыгъымы билдиреме. Богъанны снимать этген заманда ол бек болуша эди. Чепкенлени кийген заманда болуша эди. Артда, ойнаб бошагъанлыкъда, Къарачайны къадау ташында беседкагъа элтиб, бизни бир бек татлы плов ашатхан эди. Анга да бек разыма мен. Аллай джаратханма, о, мен энтда барлыкъма. Вот. Энтда чакъырсала, барлыкъса, не? Хо. Аллах айтса, Аллах айтса, сеннге болушхан бармы эди анда? Хо, Рустам, Эсен, Мадина, барысы да. Бары да сизге болуша эдиле, не? Хо. Керам, сен шахарчы джашчыкъны ойнай эдинг, сен да келе болур эди, ариу къарачай кийимле кийиб, алай тюшерге киногъа. Мен бизни кийимлени бек джаратама. Алай мен шахарчы джашны ойнагъанма, меннге кийдирмегенле. Алай мен да бек джаратама бизни кийимле. Игиди да, Аллах айтса, энди ролюнгда кийдирирле, Керам, Аллах айтса. Мен да барлыгъым Хурла кёлге, алай а биз Учкуланда ойнагъан эдик, и мен тюшюрмеген эм Хурла кёлге. Учкуланда биринчи кереми бола эдинг? Хо. Къалай кёрдюнг ата-бабабызны туугъан джерин? Бек джаратхан эм, ол ариу таула, ариу хауада солуб, бек джаратхан эм мен. Тураллыкъмы эдинг алайда? Хо. Энтда да, сёз ючюн, Мадина, энтда бир фильм этеме да, ары келди, анда ойна десе, барлыкъмыса? Хо, чабышып барлыкъма. Чабышып. Учкуланда Къарачай музейге да киргенек, анда кёп Къарачайны эски адетлени, затланы кёргенек, алайда эски жашау, турмуш болумубузну кёргюзтген затла да кёпдюле анда. Айтханымча, юрчюк иерге юйреннгеним, аны кёп заманны иерге юйреннгеним, кинода ариу кёрюнюрча. Ну, сиз сабий болсагъыз да, ангылайсыз да, Лайпанланы Мадина аллай уллу ишни бажаргъанды. Сёз ючюн, миллетде аллай затны этер ючюн керти кюч да, къарыу да салыргъа керекди. Бек уллу ишни этгенди, сиз да анга болушхан этгенсиз. Ну, энди Мадинагъа да миллетден, кесибизни атыбыздан да ыразылыкъ билдиребиз. Аллах айтса, ол къоюп олтурмай, энтда аллай кинола эте турур деп ышанабыз. Бизге да болушлукъду, уллу болушлукъ къарачай бёлюмге ол. Сёз ючюн, келигиз, ма бусагъатда кинону кесине къарайыкъ да, студиягъа андан сора къайтып ушакъ этербиз. Атам! Мында къалай аламатды! Къалай кёресе? Джаратамыса? Айхай да джаратама! Кёрдюнг, сен а бери келирге унамай эдинг. Телефонда олтуруп, оюнларынгы ойнап турлукъ эдинг. Ха. Атам, мен джолда Гуглгъа къарап келгенме. Бу кёлде джаны болгъан зат болмагъанын билгенме. Ол тюзмюдю, атам? Къайдам, бизни миллетде не заманда да бу кёлде тамашалы, джомакълы затла болалла деп айтыучандыла. Аламат, а алимле бу заманнга дери ол шау кёл болгъанын ник ачыкъламагъандыла? Кел, джууукъ барып къарайыкъ. Атам, сен бюгюн бери келирге нек излединг? Мен сени джылынгда болгъан заманда сени къарт атанг мени бери келтирип, сау кюнню солутхан эди. Ол кюн ол меннге бек сейир хапар айтхан эди бу кёлню юсюнден. Мен аны сау джашаууму эсимде тутуп келеме. Энди ол айтыуну сеннге айтыргъа излейме. Атам, ол не айтыуду? Нени юсюнденди ол? Мен акъыл этген бла, бу буруннгу айтыу адамны сюйген ишинден ёнгелерге джарамагъаныны юсюнденди. Кёремисе, атам, мени сюйген ишим оюнлала. Сен а меннге аны ючюн урушхан этесе. Ах, къалай хыйлачыса сен, кесинге табыча айтып къойдунг да. Олтур, айтайым. Бу хапар келбетли джаш сюрюучю Аймушну юсюнденди. Эртте-эртте эрттеледе Аймуш деп бир сюрюучю джаш болгъанды. Арт кёзюу да аны тургъан джери Хурла кёл болгъанды. Мал, къой бла сабийликден кюрешип тургъанды. Ол айланмагъан тау, суу, джер къалмагъанды. Сюрюучюню сюрюую айныгъанд, саны ёсюп баргъан болмаса, къоранч болмагъанды, джаллы да тиймегенди алагъа. Боран, огъурсуз джел тынчлыкъларын бузмагъанды. Аймушча ашхы, чомарт, халал, тюз иннетли адам узакъ джерледе, хоншу элледе да болмагъанды. Кесини сюрюуюн ол эм иги гелеу хансда отлатханды, эм таза суу ичиргенди. Сууукъсурагъан къозуланы къойнуна къысып джылытханды. Джамчысын джайып, аланы джангурдан сакълагъанды. Артха къалгъан бир къойгъа да бир кюнню хыны этмегенди. Таягъын кёлтюрюп, бир кере да сюрмегенди, урмагъанды. Кюн иссиде Аймуш кесини къойларын Хурланы салкъын джагъасына сюрюп, нарат терекни салкъынында олтуруп, сыбызгъысы бла джырланы сейирлик макъамларын сокъгъанды. Къойлары ол сыбызгъыны тилин ангылап, Аймуш къайсы тёбени башына минсе да, тёгерегине айлана, отлап тургъандыла. Ол заманда Хурла кёлден бир ариу акъ къочхар бурма мюйюзлери бла чыгъып, къойланы ичлеринде айлана да, ызына кире тургъанды. Уау, атам! Алтын мюйюзлю къочхар, керти да бармыды? Мен аны кесим кёрмегенме, алай а айтыулада хапары джюрюйдю. Эх, аны бир кёрюр эдим, иги сагъын. А Аймушну къойларына къалай болушханды ол? Алтын мюйюзлю къочхар джайлыкъланы игисин билдиргенди, джыртхычладан къоруулагъан, не джаны бла да Аймушха болушханды. Алай бла кюнлени биринде Аймуш сюрюуюнден айырылыргъа керек болду. Бир джыл къачда, къочхар къошар заманда, Аймушну гитче къарнашы юйден хапар алып келгенди. Аймуш, тукъум тамадаларыбыз джибергенле мени. Быйыл джазда юйдегилен деп айтдыргъандыла ала. Да мен къойларымы къалай къоюп кетейим? Мен къалайым сени орнунга, къарнашым, аны ючюн къайгъырма. Болсун. Тойдан сора мычымайын къайтырма. Алай бла Аймушну юйдегиленнген тою болду. Юй бийчесини ариулугъу кесин сюйдюреди. Кюнле ыйыкъла ётелле, Аймуш а сюрюуюне къайтмайды. Ариу бийчесини къатында къойларын эсине тюшюрмейди. Сауатымы джокълар заман болгъанды. Тынчлыкъларын билсем керек эди. Алкъын заман барды, къатында бир кесек турсанг а, къойларынг къайры къачарыкъдыла? Къойла Аймушха тансыкъ болуп, кёрюрге термилип, ашдан-суудан тыйыладыла. Алтын къочхар да энди джокълагъанны къойгъанды. Келмейди. Магул къайгъылы болуп, болумну тюрлендирир мадар излейди, алай а амал тапмайды. Магул тамада къарнашына чабып келип хапар айтады. Аймуш кючсюнюп, сюрюую таба атланады. Аймуш сюрюуюне къайтады. Алай а кетгени бла келгени кёк бла джер кибик болады. Халиси тюрленеди. Къалмагъанды джюрекде сюймеклик джылыу. Къойлары кёзюне эрши кёрюнелле, къозучукъланы ийнакъламайды, джылы сёз айтмайды. Бир тюрлю сууукъду аны къарамы, ашыгъып сакълагъан сюрюуюне. Сыбызгъысы да алгъынча джарыкъ ойнамайды. Тунакыды, гырхыды аны ауазы. Кюнлени биринде ол хыны сёзле чыкъдыла аны ауузундан, къойланы бири сюрюуден арлакъ кетгенлей. Хурладан чыгъып келген алтын мюйюз къочхар ол хыны ауазны эшитип, ызына кёл таба мыллык атды. Алтын къочхарны ызындан къойла, сынджыр кибик тизилип, мукъут болуп, кёлге кёмюлдюле. Хурла кёлню сыйдамы боркъулдап, кёк сууну къучагъында Аймушну сюрюуюн джутду. Кёл чайкъалды, толкъунланды, мал кекирген таууш кибик этдирди. Сора тохтап, симсиреп къубулду. Не ангысыз эди! Алай дегенинг? Бир къызчыкъ ючюн кесини тенглери бла сюйген ишин сатханды. Биз барыбыз да алджайбыз. Аймуш да аны ангылагъанды. Талай кюнню Хурла кёлню джагъасында Аймуш кесини эм ариу, эм ингил джырларын ойнады сыбызгъысында. Сюрюуюн къайтарыр умутун юзмей. Кирпиклеринде кёз джашы къурумай кёп турду. Алай а къайтмадыла къойлары. Хурланы сууу чайкъалып, чоюндача къайнап, акъ кёмюк болуп, кёлню башында къалкъып къалды. Аймуш, не болду? Бетингде къанынг нек джокъду? Не болгъан? Къайры тебирегенсе? Сен къайгъырыр зат джокъду. Сау бол. Къыйнагъаным болгъан эсе, кечериксе. Бир кесекни кёл джагъада туракълап, сюрюую кёмюлген Хурла кёлню кёк сууна башын атханды. Сюрюусюз джашау меннге магъанасызды. Магул сескекли болуп, кёл таба чапханды. Къарнашым! Аймуш! Аймуш! Кёп джыламукъ тёкдю Магул. Ёзенден келген джамагъат да бек бушуу этди. Батыр джюзюучюле талай кюнню Хурла кёлню теренинде изледиле Аймушну. Алай а табылмады ол. Аймушну хапарына уа бек къыйналдым. Къутхаралмаймы къалдыла аны? Огъай. Аймуш кёлню тюбюнде джанындан бек сюйген сюрюуюн кютюп турады, дейдиле къартла. Сюрюучюле уа суу тюбюнде къой макъыргъан тауушланы, къозучукъланы боюнларында тагъылгъан къонгураучукъларыны зынгырдагъанларын, сыбызгъы согъулгъан тауушланы кёп кере эшитгенлерин айтыучандыла ала. Къачдан къачха къойла джабагъы атхан кёзюуде Хурла кёлню башына джюннге ушаш джабагъыла чыгъадыла. Ол Аймушну къыркъылмай къалгъан сюрюуюню джабагъысыды. Бусагъатлада да Аймуш деген къойчу джашны хапары айтылады тау элледе. Ол бары да бош хапарла болурла, атам. Аймушну хапары уа бек сейирди. Дагъыда бир хапар айтылады. Аймушну къойларындан бирин туталгъан адам джер джюзюнде эм насыплы джашауун джашарыкъды. Мен тутарыкъ эдим. Ол менден сёзсюз ычхыналмаз эди. Мен классымда барындан да терк чабыучанма. Ийнан, атам, менден да къачалмаз эди Аймушну къою. Бек аламат, бек аламат. Джашым, былайда туракълачы. Кёз джетдирип келейим тёгерекге. Болсун. О, аперим. Хазна туталмай къалдынг. Бир кесек къалгъанды тутаргъа, ычхындырып къачырып къойдум. Алай да болады, къыйналма. Эндиги джол тутарса, Расул. Сиз мени атымы билемисиз? Айхай да билеме. Айтхандан, сени атанг да биринчи кереден тутмагъан къойну. Экинчи кереден а уа муратына джетгенди. Къайгъырма. Сиз мени атамы да таныймысыз? Эртдеден бери. Айнуш деген менме. Не, сен мени къозуй тураса. Мен уллу джашма, таурухлагъа ийнанмайма. Ийнанмайса? Огъай, ийнанмайма. Къалай шагъатлыгъынга келтирейим? Кёлден алтын мюйюзлю къочхар чыкъса, ийнанырма. Болсун. Алай болургъа мадар джокъду. Мен ол хапарда бир джомакъды деп тургъанма. Хар джомакъда бир кесек ышан барды. Расул, а, Расул! Джашым, сен джукълап къалгъанса да. Атам, мен аллай тюш кёргенме, сен ийнанырыкъ тюлсе айтсам. Бизге джолгъа чыгъар заман болгъанды. Кеч болуп барады. Кел, джолда айтырса хапарынгы. Атам, а биз энтда Хурла кёлге келликбизми? Джаратдынгмы? Бек джаратханма. Ол заманда сёзсюз да келликбиз. къарадыкъ киногъа да, бек аламат. Сизни да ойнагъаныгъызны бек джаратдым. Барысына да Аллах разы болсун. Мындан ары да ма былай сизнича, ма бу кинону этген адамлача болуп, миллетибизни тарихи, нарт эпосу тас боллукъ тюлдю. Бек сау болугъуз. Мындан ары да кёп тюрлю ишле сакълайбыз сизден. Къарачай тилигизни уа унутмагъыз, окъуп туругъуз, болсунму? Болсун. Болсун. Сау болугъуз. Сизге сау болугъуз. Хурметли джамагъат, муну бла бериуюбюзню бошайбыз. Хар юйге, юйдегиге саулукъ, рахат джашау, насып теджейбиз. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.